Legenda Tugau, Raja Melanau yang penuh dengan kesaktian. Tugau ialah raja masyarakat Melanau yang hidup kira-kira 500 tahun, sebelum kedatangan Islam di Sarawak. Raja Tugau ini dikatakan mempunyai kesaktian yang luar biasa, karena asal-usulnya yang penuh dengan misteri dan gaib. Walau bagaimanapun, Raja Tugau adalah antara raja masyarakat Melanau, yang bangun menentang Kesultanan Brunei, yang memerintah Sarawak suatu masa dahulu. Menurut legenda, Tugau berasal dari sebiji telur ajaib, yang ditemui di dalam hutan, oleh sepasang suami istri, dari masyarakat Melanau. Telur itu dibawa pulang ke rumah oleh pasangan suami istri ini, yaitu berhampiran dengan Sungai Retus. Memandangkan telur ini terlalu istimewa, maka pasangan suami istri telah menjaganya dengan rapi. Apabila ianya menetas, muncullah Tugau bersama seekor ayam laga berwarna putih, dengan satu pelepah hitam pada ekornya, dan seekor ular tedung. Tugau dibesarkan oleh sepasang suami istri dengan penuh kasih sayang, dan hidup bermasyarakat seperti manusia yang lain. Apabila dewasa, dikatakan Tugau amat gemar menyabung ayam, dan ayam sabung putihnya, tidak pernah kalah dalam apa jua pertandingan laga ayam di daerahnya. Ini menyebabkan nama Tugau menjadi sebutan penduduk setempat, dan Tugau pantang sekali mendengar adanya pertandingan laga ayam, mesti dia akan menyertai, walaupun dia terpaksa mengembara untuk ke destinasi pertandingan. Diceritakan di dalam pengembaraan Tugau, menyertai pertandingan laga ayam ini, hatinya sudah terpaut dengan seorang puteri, yang menjadi Raja Sungai Kabeng yaitu Raja Kau. Raja Kau bukanlah puteri sembarangan, dan hasrat Tugau itu diterimanya dengan bersyarat. Umpama cerita legenda Puteri Gunung Ledang dengan rombongan peminangan Sultan Melaka, Raja Kau telah mengenakan syarat kepada Tugau sebagai hantaran perkawinan, yaitu Tugau harus menyediakan sebilah pedang emas, sebuah mangkuk emas, dan 9 bakul ikan yang dipenuhi dengan emas. Kesemua hantaran ini harus disediakan di dalam tempoh 7 hari, atau Tugau akan menemui ajalnya. Maka, pulanglah Tugau ke Sungai Retus, dan memberitahu ibunya tentang hantaran yang diminta oleh Raja Kau. Seperti kasih seorang ibu kepada anaknya, Ibu Tugau terlalu gelisah sepanjang tempoh tersebut, karena ianya adalah sesuatu yang amat berat untuk ditunaikan, tetapi Tugau tidak menunjukkan sebarang tanda-tanda kegelisahan. Apabila tempoh 7 hari sudah tamat, Tugau telah memohon agar ibunya untuk menyerahkan kesemua hantaran itu. Ibu Tugau amat terkejut, dan tidak percaya bahwa Tugau mampu mengadakan kesemua permintaan yang diminta. Tugau pun memberitahu ibunya, kesemua hantaran tersebut telah disediakan oleh keluarga asalnya, yaitu Raja Kiangan, seorang pemerintah di langit dan neneknya, Raja Yang, yaitu pemerintah di bumi. Mendengar perceritaan daripada Tugau itu, maka tersebarlah tentang kesaktian Tugau, sehingga beliau diangkat menjadi Raja Masyarakat Melanau pada masa itu. Raja Tugau dikatakan sebagai seorang raja yang mempunyai jiwa kental, dan pantang undur atau mengaku kalah. Walau bagaimanapun, dia juga terkenal sebagai seorang raja yang dibenci, karena setiap patah perkataan yang diucapkannya adalah undang-undang. Barang siapa yang mengingkari percakapannya akan dihukum mati. Dan karena itulah, setiap apa yang diarahkan oleh Raja Tugau, akan dilakukan seberapa segera. Diceritakan bahwa Sungai Retus sekarang adalah sebenarnya sebuah terusan, yang diilhamkan oleh Raja Tugau untuk tujuan pengaliran bercucuk tanam. Masyarakat Melanau di daerah Sungai Retus sendiri yang menggali terusan tersebut, dan karena itulah Sungai Retus tampak lurus, dan sejauh 1 kilometer dari muara sungai, dan kesannya boleh dilihat sehingga sekarang. Raja Tugau, yang penuh dengan kesaktian ini juga diceritakan sebagai seorang lelaki yang memiliki kekuatan, dan sais yang luar biasa. Menurut legenda, sekali Raja Tugau batuk, bunyi batukannya akan kedengaran sehingga ke Igan, yaitu lebih kurang 60 km dari Sungai Retus. Dikatakan juga, bahwa Raja Tugau mempunyai sebuah rumah panjang yang besar, yang mana tiang seri rumah panjangnya amat besar, malah, jika seorang dewasa coba mengukurnya dengan sepemeluk, ujung jari pun tidak akan dapat bertemu. Diceritakan juga bahwa, suatu hari Raja Tugau berhasrat untuk membina rumah panjangnya di Sungai Retus dan Sungai Igan. Maka dikerahlah pengikutnya untuk menebang pokok belian, dan kemudian mengangkatnya ke kawasan itu, untuk dijadikan tiang seri. Karena terlalu berat, mereka tidak terdaya menegakkannya. Tugau mengarahkan hambanya, Tegiok,
supaya membawa kedua-dua anak perempuan hamba itu, untuk dijadikan korban. Tegiok lantas mengikut arahan itu, dengan yang sulung dimasukkan dalam lubang yang telah digali, untuk menegakkan tiang pertama. Tugau kemudiannya, mengarahkan pengikut-pengikutnya melepaskan batang belian itu menggelongsor ke dalam lubang tadi. Semasa batang belian itu turun menghimpit gadis itu, ia seolah-olah bernyawa, dan naik menegak dengan sendiri. Semua yang ada di situ menjerit kegembiraan termasuklah Tegiok. Kemudiannya, satu lagi lubang digali, dan tibalah giliran anak kedua Tegiok. Rayuan daripada anak kedua Tegiok agar tidak dibunuh, dengan cara itu telah menyadarkan Tegiok tentang kesilapannya. Sebaik sahaja anaknya mati dan batang belian itu naik tegak, suara jeritan kegembiraan memenuhi ruang, dan ketika itulah Tegiok mengambil sangkoh, atau tombak milik Raja Tugau, dan membunuh pemimpin legenda itu. Menantu lelaki Tugau, Besiong, lantas memanggil semua ular yang datang, dan memerintahkan untuk mematuk dan memakan Tegiok, istri dan juga ke semua anggota keluarganya. Apabila Tugau mati, ayam laga dan juga ularnya turut gaib. Adat memberi nyawa kepada tiang utama, semasa pembinaan rumah panjang, dengan mengorbankan anak perempuan hamba, terus dilaksanakan sejak dari itu, sehinggalah ianya diharamkan oleh Raja James Brooke, pada tahun 1840. Berkemungkinan besar, inilah sangkut pautnya di dalam legenda Tugau, sebuah cerita mitos yang telah ditokok tambah oleh masyarakat setempat, untuk mengindahkan penceritaannya. Semoga legenda ini akan terus segar di minda rakyat Sarawak amnya, dan masyarakat Melanau khususnya, karena inilah Raja Tugau, Raja Masyarakat Melanau, yang penuh dengan kesaktian. Kisah ini dipetik dari halaman Facebook Borneo Oracle.